Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, ti kɔn kɛ lɛr in bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ca mec ti cop kɛ bädäk, ca kä luɔ̱c jɔk. Ca kä luɔ̱c kumɛ ja̱a̱ni SSPDF ɛ Dinka White Army, tëë ci mec jiecni SSPDF tëë ci kɛ mac. Ban jɔw mɛ ban jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Mec jɛ ti kɛ mec tëë kɔn tëë ca mac kiɛ tëë ca naŋ ɛ diecni Dinka. Ala Dinka White Army diɛw jɛ gua̱a̱th ëëdan can jɛ liŋ ɛn ɣöö kɛn ci kɛn diecni ci kɛn kɛ kɛp, kä cu kɛn kɛ disarm. Mëë ci kɛn diecni ci kɛn kɛ ambush diecni SSPDF tin piny Kiir Mayardit kɛ cäŋ kä 1 kä pay 5 ɛ ci wä. Cäŋ kä 1 kä jɛn pay 5 ɛmɛ, ala May 1, 2025. Dhɔr in cual kɛ Ŋap Agɔk Payam kä Tonj East County. Ɛnɔnɔ. Kä Warrap State jɛn gua̱a̱thdan tuɔɔk thi̱n. Ɛ wa ɛn walɛ, ci kɛn i̱ tëë kɔn tëë ci mec ci kɛ naŋ, ɛ wa ci kɛn kɛ luɔ̱c kumɛ SSPDF. Okay, ci kɛn mec da̱ŋ bädäk ci kɛn kɛ thop ɛn tämɛ, mec tëë ci kɛn kɛ kual, kiɛ ci kɛn kɛ ka̱n kɛ buɔ̱m kɛ SSPDF kɛ gua̱a̱th ëëdan. Banɛ ŋa̱c ɛn ɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ci kɛn ɛ lɛl, mëë ci kɛn la̱t kɛ nhiam, mi ci kɛn kɛ disarm ɔ, cu kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö ŋuɔ̱n mɛckun kä mi wä tëë ciakɛ ŋun bi nɛy ɛ näk ɛnɔ. Ci kumɛ mɛn te rɛy wi̱c ɛn wi̱nɛ mi, ram mi cɔal kɛ Secretary Makɔr Maŋɔk Kuɔt, ɛ jɛn the governor ultimatum combined with effort by local chief, ala kua̱rkiɛn ci riɛn mat kɛɛl, cukɛ ruac kɛ Dinka White Army, ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö luɔ̱ɔ̱cɛ mɛc, luɔ̱ɔ̱cɛ mɛc jɔk. Kɛn mec ti ci kɛn kɛ luɔ̱ɔ̱c jɔk, mëë cikɛ nɛy rɔ ci kɛn kɛ liŋ, kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ, dee kɔ lar ɛn ɣöö kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ bäkɛl, ɛnɔ, cu kɛn mec rɔ ci kɛn kɛ luɔ̱ɔ̱c. Ala ruac ɛmɛ ni lat jɛ ni kɛ cäŋ kɛ May 6. A jɛn gua̱thidan ɛ lat kɛ ruac ɛmɔ ɛ kɛn. Ɛn tämɛ wa mec da̱ŋ bädäk kɛ ti ci luny jɔk, ti ca luɔc kä Dinka White Army, ɛ kumɛ SSPDF. Nɛnɛ jɛ kɛn cäŋ ɛ dee kɛn kɛn ɛ jak rɛy wec in wi̱nɛ mi ɛ dee kɛ kulɛ wä nyieny kɛ kɛ. Wa lim kɛn kɛ, a nyɔk kɔn kɛn cɔl i̱ dieen wec la Dinka White Army dieenkiɛn gua̱nikiɛn, ca kulɛ jiök wiaa ruacɛ kɛ gaatkun. Mec ti̱ti̱ mec kumɛ kɛ luɔc kɛ jɔk ala mec SSPDF. Cɛ thuɔ̱k mëë ci wä ruac kɛ kɛ, a cua mec cakɛ luɔc jɔk. Right now, kɛn nɛy ti cäŋ ɛ raandiɛn thil ram mi ca näk kɛ kɛn Dinka White Army. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ kɛ kɛ ja̱a̱ŋ, kä ruacni kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. So kui̱dan kui̱c mɛ kɔn Nuɛɛri kä White Army gua̱a̱th mi la Nuɛɛri White Army. Lo̱kɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn kɛ ŋuni kɛ Nuɛɛri go̱n ɣöö bakɛ näk. So jɛn la̱tdan di thi̱n. Mëëdan ëë ci Nuɛɛri mëë ci kɛ ruac ɛn ëë jiök kɛn naan ɣöö please nööŋ yɛn five four cu kɛn ɛ lo̱k. A jɛn ɛ ku let kulɛ wä kɛ ɣöö bi na ti ko̱o̱r. Ɛn tämɛ jɛn ɛn daanɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛn walɛ ci kɛn mec da̱ŋ bädäk kɛn Dinka White Army ci kɛn kɛ luɔ̱c kumɛ SSPDF. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛl bia tekɛ mal.